E don red o, mama, e don red o, e don set o, mama, e don set o, hey God. Malu Malu don dey wear agbada and suit for inside Gwongwonjiria. Hey God, e don burst. APC, change. God bless you all. Okay, like this, eh? Make I put so many Nigerians brain back into work because e be like say, so many people for this country, they are no longer in this planet. Their brain no dey work again. As of this junction, some people dey shout APC, some dey shout PDP, some dey shout Obidient, Labour. I no understand. Wetin dey worry una? Wetin una suppose to dey talk as of this junction so, eh? Wetin una suppose to dey talk, whether you dey PDP, you be APC, you be Obidient, eh? Make all the people wey be say dem package this agbegi government. Motor wey be say don knock engine, wey dem carry go panel beater workshop, go use coffee cover am, use cement cover am, use granite cover am, come go spray am, give us. This locomotive and loopholes government, this analog government wey dem call Buhari regime. All the people wey be say dem package this government come give us, eh? Make dem carry their hand together, make dem carry their strength together. Make all of them gather, make dem carry Nigeria back to where dem for meet Nigeria for 2011. Yes. I no really understand. Somebody like Tinubu go come out, go call a campaign. Who does that? Nigerians, wetin dey worry so many of una for this country? Somebody like Tinubu go come out, call a campaign. Tinubu wey put us for calamity wey we dey so, for this affliction wey we dey so, for this erosion situation wey we dey so, no be Tinubu mastermind am, no be package Buhari come give us. Tinubu go come out, call a campaign for wetin? Then somebody like Dino Melaye go still get mouth to talk. Me fair, make that man shut up. Wetin dey worry am? Dino Melaye, wetin dey worry you? Una no get place to talk to am for this country. This country, dem will give una. Dino Melaye no dey among the people wey be say e carry Buhari matter put for head. During the time of Goodluck Jonathan versus Buhari election, no be after the election say the government no come dey favour am, e come be talk say Buhari regime na bad government. If you say maybe e fit chop lick mouth, lick hand, say Buhari no give am woto woto. If we no dey here dey talk today, now na one package Atiku come give us again. The same Atiku wey be say e even join Uncle Bubu campaign against Jonathan for 2011. 2011, even Atiku wey be say e campaign, e join APC campaign. Then the same Atiku dey come out. See, all these Nigerian politicians, make una go beg for forgiveness o, because sooner or later, even if you be say una don kpai, una must not go unpunished, because the problem wey una don cause for this gbongbong so, the yawa wey una don cause for this gbongbong, the pain wey una don cause for this gbongbong so, time go come, even if una don kpai, we go go dig una grave, we go carry una skeleton come out, we go flog am well, we go give dem woto woto. Wetin dey worry all of una for this country? People here dey shout up and down. Election, Nigerians, una no dey put una brain to work. Una no dey test una brain. Where una keep una brain? How long we go continue like this? You know how much is fuel right now? A liter of fuel now is now 200 and something naira, or na 260 naira. And the minister of nonsense petroleum, gbogbo yeke, gbogbo yeke, dey talk say fuel cannot be sold below 500. Nigerians, una, wetin dey worry? See, if na for me to just carry, make I carry better hammer, make I take dey fight to reset many people brain for this country, I go do am, because right now, I no get joy. Wetin dey happen for this country? Why many people no wan activate their brain? Okay, all this Obidient, Obidient, Obidient. See, last last, make no be like say na waste of time, because una know why? These people wey be say, these people wey una dey see so, they never ready to leave this government. They never ready to leave this government. Because there is an agreement wey dem sign say na when Nigerians dey suffer, say Nigeria must be a dumping ground. Nigeria must be a consuming. See, people never still understand wetin dey happen. This one, Obi, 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 normal level, Obi, Obi. But the question be say, una think say these people, this old cargo, this analog, this osuengbelitic, this kangaroo government, these people, una think say they go let Obi enter that place? Na be the question right now. See, see, like this, I'm not the angel of peace anymore. Yes, all angel cannot be preaching peace all the time. Get my point so? Like this, eh, like this. Everybody wey una join hand carry Buhari come give us. Make una still join hand, eh? Make una carry Nigeria back to exactly as Goodluck Jonathan take hand over give Buhari. If not, eh, no be the one I dey talk so. Very see, eh, all those una politics matter. See, if una carry come where I dey, I go give una woto woto. I go give una woto woto because I dey brutal. E don get any 4 years wey Nigerians never vote for this country? E don get any 4 years wey Nigerians never vote? Wetin una dey get for return? Wetin una dey, see, eh, Uncle Bubu, Buhari, na the definition of scam, na the definition of fraud. All the videos wey he make, all of them no dey social media. All the videos wey Buhari make, all of them no dey social media. Buhari no dey see am. All the promise wey he make, all the things wey he say he go do, he do any of them? Wetin be the definition of fraud? No be to obtain something with false pretense. Wetin no be you say you be, no be fraud. See, eh, if dem wan fight corruption for this country, eh, Buhari na the first person wey dem go start with, because na him be the manufacturer of fraud. See, eh, this country, make una behave o, make una just behave una sef. Make una behave una sef. Dem go protest. Make the country good, una kpai me. People wan make choice. Make we vote who we wan vote, una begin kpai me again. People go still protest, say dem wan leave the country, dem no wan be party, go na kpai me. Wetin una want for this country? See all these confused politicians, wetin be una problem sef? All these una useless children, dem no dey talk to una. All these una useless children, all these una, see, eh, I don first tell una before say, sooner or later, eh, una see the poor men, the poor men wey una deprive of their birthright, the poor people wey una deprive of wetin dem merit, eh, time dey come. Their children go begin turn nightmare to una children. Time dey come o, no be joke I dey tell you. Time dey come. Make una go call, make una go check wetin dey cause katakata for country. No be big men, na poor men. Because person wey be say e no get food to chop and e no get hope of wetin e wan chop, the next thing wey go dey im mind, eh, na make im enter RIP, and e ready do anything to take be RIP. That's why I talk say an hungry man is a hungry man. Make una continue to dey make this country dey unbearable for us. Make una continue to dey do, but one day, any rope wey dem dey draw, any rope wey dem dey sew cloth, that rope, eh, e must cut. And when e cut, eh, see, all of una, una go gbagbe that day. All of una, una go push shoe, eh? Eh? Una go borrow leg, join leg, una go run tempo run. One day, one day, all this money wey una don dey thief, una go run leave everything. One day, one day, sooner or later. See, Nigerians, eh, make una put una brain into work. Now you go dey shout APC, dey shout PDP, dey shout PDP. Wetin dey worry una? See, eh, una get luck say una no dey here o. So una dey here, I go for wear una, I go for wear una, I go, ah! Wetin dey cause the post on Instagram and on entity? Wetin dey worry una? Una dey craze, una dey mad. Una kpai una sef. Tuned and subscribe. Please subscribe to this channel. Please subscribe. Please subscribe. Subscribe. Share this video. Subscribe to this channel. Tell your friends to subscribe to this channel. Subscribing to this channel is very, very free. Hey God, e don burst, e don red.